Apa kabar teman-teman semua? Jumpa lagi di channel ini. Kali ini aku akan menunjukkan sesuatu, yaitu terbuat dari kayu. Mungkin teman-teman yang lain sudah pada tahu. Ini namanya kolecer. Kolecer atau bahasa Balinya itu pindekan. Bahasa Indonesianya itu adalah baling-baling. Ini terbuat dari bambu. Ini kalau di sini namanya pecirit. Pecirit ya. Nah, bentuknya seperti ini, teman-teman. Mungkin teman-teman juga pada tahu yang namanya kolecer atau pindekan atau baling-baling. Silahkan komen di bawah. Ini ada tanahnya. Nah, ini sudah jadi bunyinya itu lumayan bagus sih menurut aku. Ini pindekan ini atau baling-baling ini terbuat dari kayu cempaka. Kayu cempaka itu sangat kuat, teman-teman. Tumbuhnya juga lama sekali. Ini udah pernah dipasang ya. Dan suaranya mantap. Untuk panjangnya ini, nah ini habis diperbaiki, teman-teman. Karena kurang bagus di sebelah sininya, jadi saya perbaiki. Jadi cuaca di sini hujan, teman-teman. Ya, di desa hujan. Nah, masalah panjangnya ini adalah 2 meter, kurang lebih 2 meter, karena tinggi aku 175, kemudian tinggi kolecer ini atau baling-baling ini sekitar 25 cm lebih tinggi daripada aku. Jadi kurang lebih 200 cm ya, 2 meter ya. Kemudian yang ini belum jadi, masih dalam proses. Nah, untuk ibahnya atau apanya ya, kalau bahasa Bali itu ibahnya itu ke kanan ya, teman-teman. Jadi muternya itu ke kanan seperti arah jarum jam, ke kanan. Ya, semoga kalian terhibur dengan video ini. Jangan lupa like dan subscribe di channel ini ya. Mungkin kedepannya aku mau bikin video tentang informasi baling-baling lagi, kolecer. Ya, menurut teman-teman bagaimana baling-baling ini? Silahkan komen di bawah. Apakah bagus, apakah jelek, apakah kurang gimana? Kalau menurut aku sih cuman segini ya. Mungkin kurang halus karena belum diamplas. Nih, teman-teman. Ya, dengan alat seadanya nanti akan aku amplas lagi. Ya, mantap. Nah, jadi cara memasangnya seperti itu nantinya, teman-teman. Nanti pada saat musim angin akan aku tunjukkan cara memasangnya, teman-teman. Itu, nah seperti itu ya. Nah, di daerahku seperti ini. Kalau mungkin di daerah kalian itu berbeda ya. Aku lihat di YouTube cara pemasangannya itu berbeda. Dan ya, caraku seperti ini di daerahku ya. Setiap daerah itu masing-masing cara pemasangannya. Aku sangat suka dengan baling-baling ya. Baling-baling dari Buleleng, Singaraja, Bali ya. Dari Buleleng. Kalau dari Denpasar atau sekitarnya tuh beda lagi baling-balingnya. Itu ada pakai senar namanya di samping. Nah, ini polos ya. Oke. Terima kasih buat teman-teman yang sudah nonton. Jangan lupa like dan subscribe ya channel ini.
Oke, sampai jumpa di video selanjutnya. Bye bye.